محمد وآل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحوم الحاج રોશન જમીલ જે કોમ માટે જમાતમાં યા તો ટેરિટોરિયલ કાઉન્સિલ જે હાલમાં સેરોઈ છે જે તેમાં સેવા આપેલી છે તેનું ટૂંક બયાન પેશ કરું તે પહેલાં આપણને ખાસ કુમથી મેસેજ આવેલો છે જે શેખ નાદીરે મોકલેલો છે આપણા સર્વે દીની વિદ્યાર્થીઓ તરફથી અને ગઈકાલ રાતના તેઓએ ફાતિહા ખાનીની મજલિસ કરેલી હતી જેમાં ખાસ અયતુલ્લા સિસ્તાનીના રિપ્રેઝન્ટન્ટ પધારેલા હતા સૈયદ અબુ ઉસ્માન અને તે લોકો તરફથી પણ આપણને કોન્ડોલિયાન્સનો મેસેજ આવેલો છે. બિસ્મિલ્લાહિર રહમાનિર રહીમ. ઇન્ના લિલ્લાહિ વ ઇન્ના ઇલૈહિ રાજિઉન. Hélas, l'humanité vient de perdre l'une des personnalités la plus noble de la société. Suivant parfaitement les attraits prophétiques, Marhoum a bien réussi à prendre la meilleure des créatures, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme étant un rôle modèle et exemple à suivre dans la vie. Une vie simple, la modestie et le caractère humble étaient parmi les caractéristiques distinguées de Marhoum que l'on pouvait noter. Il se suffisait du peu et éprouvait une grande joie et sentiment de soulage et se mélangeant avec les pauvres. Les activités qu'il entreprenait avec courage et franchise n'étaient que pour Allah subhanahu wa ta'ala. Et il n'attendait aucun compliment de la part des créatures. Il se préoccupait de son travail avec bonne initiative et dévouement de sorte que toute sa vie était sacrifiée au service de nos frères musulmans malgaches jusqu'à ce qu'il était devenu leur père. Il leur donna toute son affection et beaucoup d'honneur. Il apprit cette leçon du prophète sallallahu alayhi wa sallam et démontra le respect du prophète envers Bilal al-Habashi par ses propres actions envers ses frères malgaches. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le Coran: et quiconque lui donne la vie, c'est comme s'il a donné la vie à l'humanité entière. Surat al-Ma'idah, verset 32. Marhoum n'était pas considéré comme un alim ou mouballigh, mais était couronné de succès dans ses activités de tabligh grâce à ses attraits et sa personnalité exemplaire. Il suivit la parole de l'imam alayhi salam qui dit: parlez aux gens sans l'utilisation de votre langue, qui nous invite aussi à propager l'islam sans se suffire à l'utilisation de notre savoir, mais plutôt par le perfectionnement de notre conduite et nos bonnes manières. Il continuait son travail paisiblement, avec bravoure, se confiant totalement à Allah subhanahu wa ta'ala, sans prêter attention aux obstacles, étant convaincu de l'importance de sa mission sacrée. Marhoum a bien pu digérer le verset qui dit: ô homme, nous vous avons créé d'un mâle et d'une femelle, et nous avons fait de vous des nations et des tribus, pour que vous vous entreconnaissiez. Certes, le plus noble d'entre vous auprès d'Allah est le plus pieux. Surat al-Hujurat, verset 13. Considérant ce verset comme une balance de distinction, Marhoum a pu sauver la vie de certains des frères malgaches et les a enlevés de l'obscurité pour les emmener vers la lumière. Ainsi, il manifestait très bien son nom, Roshan Jamil, qui veut dire lumière éclairée, elle-même et éclairant en même temps son entourage. Marhoum avait une vision claire dans sa vie.
et un but défini vers lequel il s'avançait graduellement, avec patience, confiance, conviction et bravoure. Marhoum commença son travail avec une vision très lointaine, visant l'avenir et le futur de nombreuses générations. À cette occasion, je tiens à présenter mes sincères félicitations et condoléances à toute la communauté chiite de Madagascar et spécialement à la famille Jamil. Certes, Marhoum a vécu une vie modèle et a réussi son examen dans ce bas monde en étant victorieux et resplendissant, qui mérite un grand bravo et félicitations. Mais d'autre part, la communauté a perdu un grand trésor, un père aimable, respectueux, dont la place restera vide à jamais. Je me rappelle d'une poésie orientale bien applicable à la vie de Marhoum Roshan Jamil qui dit: petit enfant, quand tu entres dans la vie, tu pleures, tandis que les gens sourient autour de toi. Tâche de vivre de sorte que quand tu meurs, tu souris et les gens pleurent autour de toi. Il suivit aussi l'exemple du Imam Sadiq alayhi salam en éduquant autant de croyants durant sa vie avec dévouement. De sa part, Allah subhanahu wa ta'ala a également manifesté sa grâce en lui accordant sa rencontre durant les jours réservés en mémoire de son prophète Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Et de l'imam Sadiq alayhi salam pour montrer l'élévation de son rang et l'acceptation de ses œuvres auprès de lui. Nous témoignons aujourd'hui auprès d'Allah en disant: Seigneur, nous ne connaissons rien de lui à part le bien, mais tu connais plus sur lui que nous. Ô Seigneur, accorde-lui la meilleure de ses rétributions et pardonne-lui. Certes, tu es clément et miséricordieux. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. De la part de tous les Mouballirin de Madagascar, à Koum, Cheikh Nadir, 21 février 2011, par Muhammad wa Ali Muhammad sallallahu. Après Ayatollah Ozama Ali Sistani मुलाकात લીધેલી હતી અને જ્યારે તબલીગના કામ ઉપર પ્રકાશ આપી આયતુલ્લાહ સાહેબ ઊભા થઈ એને ઘરે લગાડી અને તેને શાબાશી આપી અને કહ્યું કે અલ્હાજ રોશન જમીલ જે જવાબદારી મારા ઉપર ઇમામે ઝમાના રાખેલી છે મડાગાસ્કારમાં અહેલે બેતના મઝહબને પ્રચાર કરવો તે મારી જવાબદારી છે. એટલે આયતુલ્લાહ સિસ્તાની કહે છે મારા બદલીમાં આ કામ તમે સંભાળ્યું છે અને હું તમને શાબાશી આપું છું. અને ત્યારથી મરહૂમને સામે ઇમામ અને ખુમસનો વાપરવાનો ઇજાઝો આપેલો હતો. પર મોહમ્મદ વા અલી મોહમ્મદ સલવાત. ટેમ્પો ઓછો છે, ટૂંકમાં જે એની સેવા કરેલી છે તે તમારી સમક્ષ પેશ કરું છું. Il était meilleur en Gujarati et il a étudié jusqu'en classe de 7e. Il écrivait des lettres en français comme un avocat. En 1961, il était secrétaire général de Faiz Qaim à Majunga. 1961, c'est lui qui a soulevé le drapeau de l'Africa Federation et dont on a eu la naissance de Territorial Consul. En 1967, nommé secrétaire général du Damat Majinga sous l'égide du président Raja Hussein Dharamsi. 1967, il était le premier responsable de l'imprimerie de Bouina. 1967 à 81, M. Jamil, Marhoum Roshan Jamil, organisait des fêtes de Milad al-Nabi et il invitait toutes les communautés de la province de Majinga et célébrait la naissance du saint prophète dont sa vie a pris fin le même jour de la naissance du saint prophète. À
मौका अनुसार गईकाले एक भाई पार्किंग में बोलतो હતો કે લગભગ 17 વર્ષ મુસલસલ મિલાદુન નબી પોતે ઓર્ગેનાઇઝ કરતા હતા મશરૂગામાં અને બધી કોમીનો તેને ઇન્વિટે કરતા હતા. અજબની વાત એ છે કે ગયા વર્ષે મિલાદુન નબીમાં આયતુલ્લાહ ખુરાસાની વાહિદ ખુરાસાનીના ફરજંદના સામે કેટલા આપણા બિલાલ શેખને પોતેના મુબારક હાથે પાઘડી પહેરાવી ગયા વર્ષે અને આ વર્ષે બરાબર મિલાદુન નબીના સમયે मरहूम अल्लाह ना मेहमान बनिया. En 1981, le mandat du président Raja Hussein Talamsi se terminait et monsieur Marhoum Al-Hajj Roshan Jamil était toujours le responsable du madrasa et de l'imprimerie Bouina. En 1983, nommé comme président du Damat de Majida et nouveau président de Roshan Ramji. Pardon. 1983, nommé vice-président du Jamaat Majunga, du nouveau président Al-Hajj Roshan Ramji. Et en début de 1984, Al-Hajj Marhoum Roshan Jamil a quitté Majunga pour Tana. En 1984, il était nommé responsable du tabliq du président du territorial consul d'Al-Hajj Akbar Ali Sundarji et par la suite il a tenu le même poste à la présidence de Al-Hajj Razali Hirji. મને યાદ છે 84માં જ્યારે અમે ભણવા ગયા અરુષા ખાતે ત્યારે મરહૂમ અમને જે હાલમાં કોન્સેલ રિજનલનો બ્યુરો છે બધાને ભેગા કરી શિખામણ આપી એરપોર્ટ સુધી મૂકવા આવ્યા અને જ્યારે પણ મોકો મળતો હતો ત્યારે અમારી મુલાકાત લેતા હતા તેના સાથીદારો સાથે જેની અંદરમાં અલહાજ અબ્દુલ મોમીન હતા, અલહાજ મોહમ્મદ રઝા ખમીસ, અલહાજ રઝાલીભાઈ હિરજી, બીજા ઘણા લોકો હતા ડેલિગેશનમાં. મને લાગે છે ઇકબાલભાઈ સોકોમો, તે લોકો આવીને ઘણી ફેરે અમારી ખાસ મુલાકાત લેતા હતા. એટલું જ નહીં, આપણને એમ થાય કે શાયદ એના મોકલાવેલા છે. પણ તમને ક્યાં વર્ષની વાત કરું છું કે આપણો એક ભાઈ જે હાલમાં કુંભ ભણી રહ્યો છે, માએ રમઝાન મહિનો હતો, ગયા વર્ષ મને કહે છે કે કઈ બંદોબસ્ત થશે. મેં કીધું ભાઈ રમઝાન મહિનો છે, હું તને ગાડીને શોફેર આપું, તને એરપોર્ટ મૂકી આવશે. બપોરના હું જોઉં છું કે શોફેર નથી ગયો. ગુસ્સામાંથી શોફરને કહું છું કે કેમ તું મૂકવા ન ગયો? તો શોફેર કહે છે કે અલહાજ રોશન જમીલ એને ગયા છે એરપોર્ટ મૂકવા માટે. યાની આજ સુધી જે પણ તાલીબે ઇલ્મ બિલાલ ના હોય, વતની કે પછી આપણા કોમ ના હોય, રોજાની હાલતમાં કોઈ દિવસ પોતે તબલીગના સાથ દેવામાં કોઈ દિવસ આળસ નથી કરી. En 1990, nommé vice-président du territorial consul. En 1993, nommé conseiller du président Asghar Ali Hussein Ali Jafar, dont le nom du territorial consul a été remplacé par le CROI. En 1997, nommé vice-président du CROI par le président Modiz Khamis. À partir de 1984, M. Roshan Jamil participait à toutes les réunions du World Federation et Africa Fédération et toutes les assemblées générales du CROI ont aussi été organisées par lui-même. અને તનરીફના જમાતમાં ઘણી તેની સેવા આપેલી છે. મદ્રેસામાં હોય કે જ્યારે પણ કોઈ પણ જમાતને મરહૂમની જરૂર પડી છે હંમેશા લબ્બે કહ્યું છે. તે માટે કોન્સેલ રિજનલ તરફથી, તના જમાત તરફથી હું આજે ઉભો થયો છે અને મરહૂમ અલ્લાહના મહેમાન થઈ ગયા. આપણો ફરજ છે કે જે માર્ગ પોતે મૂકી ગયા છે એ માર્ગને આપણે સાચવી રાખીએ અને જે એના સેન્ટરો પોતે એના પરસેવાથી ઊભા કરેલા છે તે સેન્ટરોને, તે ઇમામે ઝમાનાના જે સાંત્ર છે જેના ઇસ્તેકબાલ માટે સિપાહીઓ તૈયાર થયા છે, પૂરી કોમની જવાબદારી છે મોરાલમાં, ફિઝિકમાં, ફિનાન્સિયરમાં સાથ આપે કે જેથી કરીને મરહૂમની રૂહ કબરમાં ખુશ થાય અને ઇન્શાઅલ્લાહ આપણા બધા માટે શફાઅતનો એક ઝરિયો બને. આટલું બોલી તમારા સર્વેનો ઘણો આભાર અને અંતમાં મરહૂમોને તેમજ સર્વે મરહૂમોને આપણે સૂરે ફાતિહ યાદ કરીએ.